Salut à toutes et à tous, vous êtes dans Star des Champs. Plein de choses au programme ce soir. En guise de clip du mois, vous retrouverez le dernier teaser des Toons. Vous retrouverez également Stéphie qui va vous dire tout ce qu'il y a à faire dans la région. Au programme également, interview d'un artiste international. Je veux parler de John Helliwell. Ça ne vous dit rien? Et pourtant, John Helliwell, c'est le saxophoniste de Supertramp. Et j'ai eu la chance de l'interviewer à Bourg-les-Valences il y a quelques mois. Avant de finir donc cette émission, on va retrouver ma chronique à moi, qui parlera du groupe Zarkon Fist. L'émission se conclura avec deux lives, parce que nous sommes dans une émission spéciale été. N'oublions pas. Avec Charlie Leon et bien sûr notre ami Joe Figaro. Joe Figaro, deux lives pour le prix d'un. Vous aurez remarqué qu'aujourd'hui, Blazou est absent. Mais fort heureusement, Blazounette est là. Pour commencer, je vous le disais tout à l'heure, voici le dernier teaser des Toons, réalisé justement par Blazounette. L'été est là, voici quelques dates pour profiter de vos vacances. Vous êtes amateur de rock, je vous propose d'aller voir un festival à Gros-Pierre, en Ardèche, au parc du château du Bournay, le 4 juillet, les Toons, Du bruit dans les caves, le 5 juillet, Furiosu et Sedlex. Dans le même registre, je vous propose le Die Hard Festival, à Die, le 18 juillet, place Jules Plan. Participation libre, il y aura un hommage à Nirvana avec Hot Circle, les Toons, un hommage aux Rolling Stones et Renegade avec Rage Against the Machine. N'oubliez pas, cette année le prix est libre, alors n'hésitez pas à venir. Pour ce qui est du mois d'août, il y aura le 8 août, la Psycho by Dub à Barnave. Le 28 et 29 août, le Freak Show à Gigor avec Napalm Death. Je vous souhaite de bonnes vacances d'été et je vous dis à très bientôt. Restez fidèles à Drum Ardèche TV. Crème Anglaise has an interesting history. About 10 years ago, I came to Valence and played with Geth here. And then our next concert was in Geneva, where they also speak French. So I thought to myself, I should have a French name for the group. So for some reason I thought Crème Anglaise is nice. It's the cream of the English musicians, and Crème Anglaise is a beautiful French dessert. So the combination is marvellous. So there we are, Crème Anglaise. And people laugh. Yes, playing with Thin Lizzy in 1976.
six or seven, I think, in Toronto, Canada. And Scott Gorham, who plays guitar with Thin Lizzy, is the brother of the wife of the drummer of Supertramp, Scott Gorham. And so we knew them, and they were recording in the same town when we were there playing. And they asked me down to the studio to see if I could play on something. And they presented me with this track, Dancing in the Moonlight, and there we are. And then 2 or 3 months later, I went back to England, and I actually appeared on Top of the Pops with these nice young men, and enjoyed myself. So that's the story about Dancing in the Moonlight. I recorded with Jean-Jacques Goldman in 1980, approximately. For some reason, we had a mutual friend, and Jean-Jacques Goldman and I used to play tennis together when we came to France and played. And again, he asked me if I'd like to come down to when he was recording. And I recorded on his track, I think it's called American. I like Elbow very much. They're a local band, aren't they, for us Manchester band? They're from Manchester. They're very, very solid. Who is the guy you did, you played with in Geneva? Watch convention. Kevin Spacey? He's not a new artist. No. The year before that you played with CeeLo Green, was it? No, not CeeLo Green. Give me a second and I'll get back to you. Oh, we'll have to remember his name. And there's another group whose name I just can't remember. I forget names now, but I listen to all sorts of music. I kind of prefer jazz, but I listen to classical music and modern music. And I like singers, I like guitarists. I love double bass players. I love this region. I love the food and wine. The Rhone Valley produces beautiful wine and beautiful food. And I love to come to France and play, so I would say to you, please book us again so we can come back and play for you. Il y a un an, je suis allée en Italie rencontrer nos cousins transalpins, Tarkon Twist, qui partagent des valeurs communes avec les Toons, à savoir le goût pour la composition. Ils sont très engagés et vous allez découvrir leurs paroles. Oui, c'est vrai. Bonjour à toutes et à tous, je suis avec le groupe Tarkon Twist. Ils sont venus jouer chez nous au Tel et plus récemment à Sesswell. Et là, ils nous accueillent chez eux au Cédés in Rock. Donc bonjour à Tarkon Twist. Bonjour mademoiselle. Bonjour. Ah, nous sommes Tarkon Twist from Bologne. Et voilà, la band, c'est ça. Ritz, Ritz guitare, Lucio, guitare, Ramon, chanteur, Wallace, basse. Il manque, il n'y a pas Animal parce qu'il a eu quelques problèmes d'alcoolisme, c'est pas vrai. C'est pas vrai quand même, il a eu des choses à faire, donc il est vieilli un peu, c'est pas vrai Animal. Il est président de Sereno 80, il s'appelle Sereno 80, là où nous sommes en Bologne. Il y a Gino, le président. Monsieur le loup. Le loup. Cool. On va trop bien. Quelles sont les différences entre faire du métal en France et en Italie? Le public italien, il fait moins. Il suit moins les groupes italiens qui font musique propre. Musique d'auteur. Oui, des compositions, exactement. Et ils vont suivre plutôt des cover bands ou comme ça. Je crois qu'en Italie c'est un peu différent. En France c'est un peu différent parce que les gens, enfin, le public en France, et ils supportent les bands françaises. Donc c'est ça, c'est la différence. Dove c'è il pubblico ben disposto ad ascoltare e supportare il metallo dal conquisti, dal conquisti vanno e spacca. Il a dit che il y a le public qui fait. Qui sont bien contentes d'écouter notre
style de musique, notre, notre façon de jouer, nous sommes bien heureux d'aller là. Ça, c'est exactement ça. Je préfère vraiment. Parce que l'heavy metal, c'est pas mort. Je vais dire ça, il n'est pas mort. Il est vivant. Parce qu'il y a des gens qui travaillent pour ça. Notre style, c'est. Il y a beaucoup de genres différents, heavy metal, death metal, fresh metal, new metal. Nous sommes tarponistes. La musique tarponiste, c'est tarponiste heavy metal. C'est vrai. la chose importante, c'est l'émotion. C'est l'émotion que tu vas avoir quand tu écris des lyriques, ou quand tu écris des textes, ou quand tu chantes, ou quand tu vas jouer. Et l'émotion que tu vas donner aussi aux gens qui écoutent ça et qui vont prendre ce que tu veux dire. Ça, c'est très bien. Voilà. Abbiamo intenzione di fare anche canzoni in italiano. Évidemment qu'on a beaucoup d'intention de continuer à écrire la musique, des chansons en italien. Tu peux parler un petit peu de ce nouvel album qui... Tu parles de Metal Black Force ou de ce nouvel album? Ah, potete parlare di questo album futuro latino? Allora, diciamo che è un album che celebra i 10 anni di Tarconfist, dove saranno riprese canzoni storiche di Tarconfist, ovviamente con questi due nuovi personaggi qua, la chitarra e la voce. Oui, on peut dire que quand même le nouveau, nouvel album, il va être en célébration de 10 ans de vie de Tarconfist et il y aura sûrement de vieilles chansons historiques de Tarconfist, mais où tu sais qu'on a changé de formation. Et, où il y aura la guitare et moi à la voix. Il y aura les vieilles chansons jouées avec ces divinités. Oltre ovviamente a una canzone, probabilmente in italiano, e la canzone trainante dell'album nuova fatta. E in più il y aura un'altra canzone in italiano e più un'altra canzone. Que peut-être, on ne sait pas encore, peut-être que ce sera la tête de track et donc qui va faire le nouveau pied, nouvelle chose. Nous, on vous remercie pour l'interview, on espère vous revoir bientôt en France et à bientôt. Donc, voilà, on dit au revoir à vous. Merci, mademoiselle Laurent. Et, ci vediamo presto. On se voit bientôt, à tout à l'heure. Bisous à tous. Tango! Thanks! Radio kind of musical execution is related to the repetition of what has already been done till nowadays. For this reason, cover bands and tribute bands are authorized only. It's also forbidden to draft lyrics that sing the crisis of rebellion, freedom and resistance against the social and the political system. Every lawbreaker will be persecuted and punished. See ya!
De rien du tout, je suis à bout, je le garde pour moi, je suis plein de tracas. De toute façon, je ne suis rien, un vrai courant d'air, je ne touche pas de terre. En plus, je suis moche, j'ai pas d'amis, même pas une, je suis vraiment nulle. J'ai du noir plein la tête, j'ai le courage de ne rien faire, je me sens déprime, je me désespère, je me sens fragile, c'est débile. Alors qu'hier j'étais si fière, c'est éphémère quand même, hein, le bonheur. En plus, hier j'ai trop bu, je me réveille ce matin encore plus mal en point. Alors je fais quoi? Je vais voir un kinésio, un ostéo, un charlatan qui me guérisse, qui me redonne la vie, que je souris, que je me sente en vie. Faut que je bouge de mon lit, j'ai le cafard dans mon plumard, j'ai envie de pleurer, même ça j'arrive pas, je te jure des fois. Je me demande, je suis bonne à quoi, je sais même rien faire, mais dix doigts. Mais bon sang, mais pourquoi? Pourquoi je veux voir personne? Pourquoi je complexe comme ça? Alors je fais quoi? Je cours vers un kinésio, un ostéo, un charlatan qui me guérisse, qui me redonne la vie. Que je souris, je me sens vraiment en vie. Devant lui, je suis confortable, je me sens bien, je me sens désirable. Je prends mon temps, je m'en fous même du temps qui passe, se dit, je me prélasse. Même il me regarde, même j'ai de l'importance, je sors du silence, de l'indifférence. Je me sens intelligent. Alors je fais quoi? Eh ben maintenant je vis avec un kinésio, un ostéo, un charlatan. Il me guérit, il me redonne la vie, il me sourit, je me sens vraiment en vie.
plusieurs mois. Mon passé vient tout juste de me quitter pour la petite gamine d'à côté. Je me retrouve seule, sans aucun espoir, désespérée là dans le noir. Au fond de mon plumard, je fais la grande crise. Et là, je me sens, mais vraiment nulle. En fait, le spectacle, ça se passe dans un immeuble. C'est plein de femmes qui habitent voilà, dans des étages différents et des hommes de passage. Et donc, la troisième chanson, c'est l'histoire de Agathe. Donc, Agathe, elle habite au cinquième. Elle sort beaucoup le soir, donc elle rentre tôt le matin. Et ce matin, elle est rentrée vraiment tard le matin. Et donc, elle s'est fait une petite sieste et elle vient de se réveiller. Elle a pris deux Alka-Seltzer et elle a une mal de tronche, pas possible. C'est le bordel chez elle et elle n'a toujours pas changé la litière du chat. Donc la chanson s'appelle « Pourquoi ?» Pourquoi ? Pourquoi tu traînes en training ? Pourquoi tu détestes les training ? Pourquoi ? Y a rien qui te va. Pourquoi c'est le bordel chez toi? Pourquoi t'as bu? Pourquoi tu te souviens plus? Pourquoi encore tu te souviens pas? Pourquoi ton téléphone ne sonne pas? Pourquoi t'as plus de bouffe pour ton chat? Le magasin est fermé, pourquoi tu mets le pied dans le cendrier? Pourquoi ton toaster est coincé? Ton salon est en fumée? Pourquoi t'arrives plus à te raisonner? Pourquoi c'est le vide dans ta vie de tous les jours? Que ta vie est remplie de lui. Ton amour, il n'est pas là souvent ton amour. Alors tu réagis, tu fais la méthode Coué devant la glace, tu es positif, tu dois plus pleurer dans la rue sans tes godasses, plus hurler dehors quand tout le monde dort, plus piquer des colères sous les quais de ton désert, plus tirer la gueule aux gens qui t'emmerdent, y en a trop. Tu promets d'essayer de faire un effort, tu promets d'essayer de ne plus te tourmenter. Ah ouais, parce que là, j'ai vraiment exagéré, tu vois. J'ai mal à la tête. Pourquoi ? Alors, tu mets du bleu, du vert plein dans les yeux, talons aiguilles, t'entends ta vie. Tes poubelles, tes aïeux, tu fermes chez toi. Fini les tracas, pourquoi t'as mis le pied dans l'eau du chat ? Tu fais un tour, tu fais deux tours, tu fais trois tours, tu rentres pas, talons aiguilles sur le pavé. Tu te prends dix fois, tu prends l'avenue au bout du fil. C'est le bar à François. Tu pousses la porte à tes potes, hé, hey, qu'est-ce que tu bois ? T'en bois une, deux, trois, tu rentres pas, t'enterres l'ennui, tu fais de la vie. T'adores ce moment-là. Puis tu danses et puis tu ris, puis tu danses, puis tu bois, puis tu danses. On se prend pour des rois. Pourquoi c'est le vide dans ta vie de tous les jours alors que ta vie est remplie de... Elle est remplie de... Quoi, ta vie hein? Alors tu réagis, tu fais la méthode Coué devant la glace du positif. Tu dois plus pleurer dans la rue sans tes godasses, plus hurler dehors quand tout le monde dort, plus piquer des colères sous les quais de ton désert, plus tirer la gueule aux gens qui t'emmerdent, y en a trop. Tu promets d'essayer de faire un effort, tu promets d'essayer de ne plus te tourmenter, ne plus te tourmenter. Tu vois, parce que là, j'ai un trou entre 11h du soir et 3h du matin. Je me souviens plus de rien. Non ? Pourquoi ? Pourquoi tu traînes en training ? Pourquoi tu détestes les training ? Pourquoi ? Y a rien qui te va. Pourquoi ? Pourquoi c'est le bordel chez toi ? Pourquoi t'as bu ? Pourquoi tu te souviens plus ? Pourquoi encore tu te souviens pas ?
Alors tu mets du bleu, du vert plein les yeux, talons aiguilles, t'enchaînes ta vie, tes poubelles, tes aïeux, tu fermes chez toi. Fini les tracas, pourquoi t'as mis le pied dans l'eau du chat? Tu fais un tour, tu fais deux tours, tu fais trois tours, tu rentres pas, talons aiguilles sur le pavé. Tu te prends 10 fois, tu prends l'avenue au bout du fil. Celle part à François, puis on danse, on danse et puis on rit, puis on danse, on danse, puis on boit, puis on danse. On se prend pour des rois. Pourquoi c'est le vide dans ta ville tous les jours alors que ta vie est remplie de... Mais elle est remplie de quoi, ta vie? Hein? Alors tu réagis, tu fais la méthode Coué devant la glace du positif. Tu dois plus pleurer dans la rue sans tes godasses, plus hurler dehors quand tout le monde dort, plus piquer tes colères sous les quais de ton désert, plus tirer la gueule aux gens qui t'emmerdent, y'en a trop. Tu promets d'essayer de faire un effort, tu promets d'essayer de ne plus te tourmenter, hein? Ne plus te tourmenter. Tu sais quoi? Demain, je commence demain. Alors la suivante, c'est une chanson que j'avais fait en électro, qui moi j'aimais bien, avec l'électro ça donnait vachement bien, mais je me suis dit je vais quand même tenter de l'essayer comme ça avec la guitare, je trouvais ça intéressant aussi. Alors du coup elle est pas du tout pareille évidemment. Elle s'appelle « Je veux voir l'hémisphère à l'envers ». Quand je serai dans mon cercueil, je veux pas de commentaires, je préfère solitaire rester seul chez moi. Dehors il fait froid, moi j'ai un poêle à bois, je serai mieux comme ça, tranquille, tranquille. Quand je serai dans mon cercueil, je veux pas de commentaires, je préfère solitaire rester seul chez moi. Dehors il fait froid, moi j'ai un poêle à bois, je serai mieux comme ça, tranquille, tranquille. On a le choix entre le feu et la terre, moi c'est l'air qui me convient le mieux. Je voudrais qu'on m'envoie dans les cieux, mourir comme je veux, mourir comme je veux. Je veux voir l'hémisphère à l'envers. Je veux voir, je veux voir, je veux voir, je veux voir l'hémisphère à l'envers. Je veux voir, je veux voir, je veux voir, je veux voir l'hémisphère à l'envers. Je veux voir, je veux voir, je veux voir, je veux voir l'hémisphère à l'envers. Je veux voir, je veux voir, je veux voir, je veux voir l'hémisphère à l'envers. Je veux voir, je veux voir, je veux voir, je veux voir l'hémisphère à l'envers. Je veux voir, je veux voir, je veux voir, tranquille, tranquille. Je veux encore tes bras qui me serrent dehors. Il fait froid, je suis seule chez moi avec ma confiture et mes œufs au plat. Je veux pas que tu m'enterres, si pieds sous terre, je serai pas bien comme ça, tranquille, tranquille. Je veux encore tes bras qui me serrent dehors. Il fait froid, je suis seule chez moi avec ma confiture et mes œufs au plat. Je veux pas que tu m'enterres, si pieds sous terre, je serai pas bien comme ça, tranquille. On a le choix entre le feu et la terre, moi c'est l'air qui me convient le mieux. Je voudrais qu'on m'envoie dans les cieux, mourir comme je veux, mourir comme je veux. Je veux voir l'hémisphère à l'envers. Je veux voir, je veux voir, je veux voir, je veux voir l'hémisphère à l'envers. Je veux voir, je veux voir, je veux voir, je veux voir l'hémisphère à l'envers. Je veux voir, je veux voir, je veux voir, tranquille, l'hémisphère
à l'envers. Je veux voir, l'hémisphère à l'envers. Je veux voir, tranquille. Tu sais que Agathe, elle est partie avec Patrick sans rien dire à Daniel. Non. Si, je t'assure, c'est Régine qui me l'a dit. C'est une salope, non. Cette fille. Pivote, papote, radote. Pivote, vivote, papote, radote. Pivote, vivote, papote, radote. Ma voisine a au bois du noir, elle regarde son nombril et casse les noix, casse. Ma voisine a au grignote sur le trottoir toutes les histoires du quartier. Pivote, vivote, papote, radote. Envie ses amis, envie son chat. 12 heures dans la télé, elle s'écrit, elles sont toutes plus belles que moi. Je suis une éponge, il y a tant de monde, je ne sais plus qui je suis. Je suis une éponge pleine de démons, je ne sais plus ce que je suis. Sur son sofa, elle s'épate de tout ce qu'elle sait déjà.
En surface, elle est out. En surface, elle est out. Obstiné l'espoir de sa journée. Pivote, vivote, papote, radote. Pivote, vivote, papote, radote. Pivote, vivote, papote, radote. Elle tourne. Pivote, vivote, papote, radote. Elle tourne. Mais l'on y revient toujours. Et chaque jour se ressemble. Bonjour Agathe, c'est encore un dimanche qui ressemble au dernier. Bonjour Agathe, c'est encore un dimanche qui ressemble au dernier. Bonjour Agathe, c'est encore un dimanche qui ressemble au dernier. Bonjour Agathe, c'est encore un dimanche qui ressemble au dernier. Bonjour Agathe, c'est encore un dimanche qui ressemble au dernier. Bonjour Agathe, c'est encore un dimanche qui ressemble au dernier. Elle s'appelle Pauline. Non, elle a aucune personnalité, Pauline. Elle n'a pas confiance en elle. Elle avance pas. Tant pis, si mes relations sont bancales. J'ai même peur des fourmis, j'ai toujours peur de faire mal. Je deviens un confetti. Un confetti. C'est comme ça, je n'ose pas dire. Je supporte, je soupire. J'y gère pas et j'abdique. Ça devient de pire en pire. Je veux surtout pas que tu te fâches. Et tant pis, je suis lâche. Entre nous, ça fait mal, ça se voit pas. C'est normal. Je fais surtout celle pour qui ça n'a pas d'importance. Je fais celle qui vit sa vie. Je joue lundi, fais oh, elle a aucune personnalité. Ce que tu me dis, ça m'oppresse, je me replie. Je vis encore par derrière, je me plie en quatre, je me laisse faire. Quatre, faire. Je veux surtout pas d'ennui, je donne jamais mon avis. À faire bien, j'ai des crampes, je complexe en silence. J'aurais d'être bien dans ma peau, j'aurais d'être trouvé les mots. De parler haut et fort, d'avoir ni regrets ni remords. Je m'en fous, dès qu'en dira-t-on, pas de soucis, j'ose dire non. Et je peux dire aujourd'hui, un con, que c'est un. Elle a aucune personnalité, Pauline. Elle a pas confiance en elle. Pauline, elle avance pas, tu vois. Allez, Pauline, tu dis. Allez, Pauline. Soit bancal, stop. Les conflits sont mon thème astral ce mois-ci. Je dois vivre ma vie. Ma vie. Je m'en sortirai, je lui dirai ces quatre vérités. Même pas peur, j'ai la tremblote, je perds la tête. Faut que ça sorte, tu dirais. Haut et fort, j'en ai marre de cet inconfort. Et d'ailleurs, comment tu me traites? Et pourquoi c'est moi qui ai tous les torts? Le voilà, il s'arrête. J'ai des crampes, faut que ça pète. Je lui affiche un sourire bête.
et je reste bouche ouverte. Je recommencerai demain. Demain. C'est pas grave, je recommencerai demain. J'étais pas sûre de faire bien, à vrai dire. J'ai pas eu le temps. On a parlé de la suie et des glands. Demain, je lui dirai, c'est sûr, j'y arriverai. Arrête de faire des petites poulettes avec les papiers déchirés. Demain, je serai bien dans ma peau, je pourrai trouver les mots. Je parlerai haut et fort, torse bombé, bon tempo. Je m'en fous de ceux qui pensent, pas de soucis, je m'en balance. Et demain, je pourrai dire un con, c'est un con. Faut dire aux cons que c'est des cons. C'est un con. Faut dire aux cons que c'est des cons. C'est un con. Faut dire aux cons que c'est des cons. C'est les cons, c'est un con, fait chier les cons, faut dire aux cons que c'est les cons, y en a marre des cons, c'est un con, fait chier les cons, faut dire aux cons que c'est les cons, y en a marre, c'est un con, fait chier les cons, faut dire aux cons que c'est les cons, y en a marre des cons, c'est un con, fait chier les cons, faut dire aux cons que c'est les cons, y en a marre, c'est un con. Chier les cons, faut dire aux cons que c'est des cons. Y'en a marre des cons, c'est un con. Fais chier les cons, faut dire aux cons que c'est des cons. Y'en a marre. Bonjour, bonsoir. Par ta beauté de mes salines. Qui ensorcelle mes matines, de nuit sensuelle pour mentor, jusqu'à me damer aux aurores. En tes yeux brûle un sanctuaire, les feux follets de Lucifer, attisant tes charmes ardents, vont enflammer tous mes tourments. Gloire à Satan, gloire au Satan, au feu divin entre mes mains, qui t'encense ma jouvencelle de ritournelle en bagatelle. Gloire au baiser, gloire au brasier, enchante-moi ma bien-aimée. Tant pis si j'y perds mon pardon, gloire à Satan et mort au con. Tant pis si j'y perds mon pardon, gloire à Satan. J'implore à l'antre du péché, l'âme maudite possédée, que ta chair étouffe chrétien, soit mon pain béni de païen. Et puis tant pis si le bas blesse, j'aime délasser les diablesses. J'ai eu des hauts, j'aurai tes bas, les bas de toi, ça va de soi, gloire à Satan. Gloire au Satan, au feu divin entre mes mains, qui t'encense ma jouvencelle de ritournelle en bagatelle. Gloire au baiser, gloire au brasier, enchante-moi ma bien-aimée. Tant pis si j'y perds mon pardon, gloire à Satan et mon rocon. Tant pis si j'y perds mon pardon, gloire à Satan et mon rocon. Rendez-vous au soleil couchant, viens au bois du diable charmant, pour me dévoiler tes essences et communier dans l'indécence, au cœur de l'étreinte envoûtante, dans sa fournaise flamboyante. Je t'en prie belle, peu m'importe, fais que le diable nous emporte. Gloire à Satan, gloire au Satan, au feu divin entre mes mains, qui t'encense ma jouvencelle de ritournelle en bagatelle.
enchante-moi ma bien-aimée. Tant pis si j'y perds mon pardon, gloire à Satan et mon con. Tant pis si j'y perds mon pardon, gloire à Satan. Merci. Voici une petite chanson dédiée à la gloire du Sirard des Choix, surtout celui de Saint-Montant parce que je l'aime bien. Au Rhum, que le bon Dieu me le pardonne. On m'a béni à l'eau de vie, depuis j'avoue le vin d'ici. Je le préfère à l'au-delà, cinq eaux des grands m'en absoudra. Et si tu n'as jamais péché, tu n'as qu'à payer ta tournée. Je roule ma bosse dans les bistrots, ma capacité de chameau me donne la laine d'un pu du bec, ah, le caractère qui va avec. Ah, je passe ma vie à m'imbiber, j'aurai la mort pour dessécher, pour m'empêcher de boire un coup. Me faire un garrot au cou. Mon travail, je l'ai congédié. Je vous le laisse, faut partager. Je veux un boulot à mon niveau, genre ministre des bistrots. Je bosse dur sur ma campagne, pastis, pinard et puis champagne. Car mon programme tient en trois mots, apéro, Dijon et dodo. On dit que l'alcool tue lentement, tant mieux, je vais prendre mon temps. Me conserver par le liquide, d'ailleurs je n'ai qu'une seule ride. Je me suis bien assis dessus, depuis j'ai la palisse au cul. Après ma mort c'est décidé, j'arrêterai de picoler. Oh là! J'espère m'éteindre de la goutte ou d'un bon flacon de vermouth. Inutile de m'embaumer, le travail sera déjà fait. Glissez donc à ma mise en bière une bouteille de Sancerre et sur ma tombe écrivez l'épitaphe: le marre m'a tué. La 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 la. J'étais encore enfant, je flânais le long des chemins, languissant mes 20 ans, eux qui me conduiraient au loin. Pourtant, au fil du temps, il ne se passait jamais rien. Faut dire que j'aimais ces gens et que tous me le rendaient bien.
J'ai tout quitté bon vent. La veille, je n'en savais rien. Ma mère faisait des cheveux blancs quand fleurissaient mes vingt printemps. Arrivé à moitié chemin, j'ai bien failli crever de faim. Mais jouer dans la cour des grands, c'est survivre à celle des vauriens. Et même si le bonheur n'a pas frappé à la porte de mon destin, si la vie ne m'a pas aidé, comme si la chance m'avait oublié, je continue sur ce chemin qui devait m'emmener si loin. Comme tous les gens qui rêvent, je me bats à chaque instant, sachant qu'il n'y a jamais de trêve et que ma survie en dépend. Je marche tout seul de l'avant, parfois regarde en mon passé et je me dis que l'important, c'est au moins d'avoir essayé. Je me ris des jaloux qui prennent leurs jambes à leur cou avec tant d'énergie qu'on croirait qu'ils creusent leur trou. Celui pour s'endormir, non pas celui de la vie. Moi je m'en irai dormir quand ma vie sera finie. Et même si le bonheur n'a pas frappé à la porte de mon destin, si la vie ne m'a pas aidé, comme si la chance m'avait oublié, je continue sur ce chemin qui devait m'emmener si loin. Je vais m'emmener ici où, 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 où. Ça faisait si longtemps, je suis rentré voir mes copains. Ma mère, les cheveux blancs, elle m'attendait sur le chemin. Je crois que maintenant, elle a compris que je vais bien. Elle pleurera pourtant quand je repartirai demain. Je reprendrai le vent, celui qui entraîne au lointain tous ces gens un peu différents que l'on ne comprend pas très bien. J'ai croisé un enfant qui flânait le long des chemins, le regard languissant qui s'en allait déjà si loin. Et même si le bonheur n'a pas frappé à la porte de son destin, si la vie ne l'a pas aidé, comme si la chance l'avait oublié, il continue sur ce chemin qui devait l'emmener si loin. Et même si le bonheur n'a pas frappé à la porte de ton destin, si la vie ne t'a pas aidé, comme si la chance t'avait oublié, tu continues sur ce chemin qui devait t'emmener si loin, qui devait t'emmener si où. Loin de chez soi, tombe toujours sur la misère, sont toujours sur les mêmes bois. Ceux qui leur ont vendu les armes leur reprochent de s'en servir. Ça fait des marchands de morale avec gros mots sur le martyr. Inch'Allah, ah, Inch'Allah. Ces mille et une nuits, le fléau
vie, au corps du sang noir de la terre, des pantins tirent les ficelles, et c'est le peuple qui en découvre. La veine des tours de Babel, de pauvre un peu l'appel des loups. Inch'Allah, ah, Inch'Allah. Chose empire, en nous mentant sur l'armement, pour le pouvoir sur son empire. Depuis les attentats font rage, mais les pétrodollars s'en fichent. Que la colombe soit l'otage des kamikazes et des bakchiches. Inch'Allah, ah, Inch'Allah. Monique, chanson d'amour. Il y a dans mon bled une Monique, classée site archéologique, que l'on fouille et que l'on visite plus que la vieille basilique. Une fille à la République qui ne fréquente pas les bancs publics, pas moins les livres liturgiques, mais œuvre dans l'anatomique. Monique, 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 tu sens un peu la vieille bique. Monique, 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 que tu pourrais tracer, tu piques. Monique, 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 tu as un cul astronomique. Monique, soyons méthodiques, il faut y aller, y a pas de mer. La première fois avec Monique, première leçon d'aérobic, elle m'a trouvé très pudique, m'a présenté l'arrière-boutique. J'ai eu un geste de panique, quand vint le moment fatidique, j'ai glissé sur sa cellulite, pire qu'au naufrage du Titanic. Monique, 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 tu sens un peu la vieille bique. Monique, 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 puis tu pourrais tracer, tu piques. Monique, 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 tu as un cul astronomique. Monique, soyons méthodiques, il faut y aller, y a pas de mer, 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 y a pas de mer. Monique, tout le monde profite, on peut y aller, c'est touristique. Elle a des mœurs peu catholiques, mais les pratiques pas catholiques. Avec Monique, une seule tactique, tout sauf du diplomatique. Avec Monique, une seule technique, deux qui la tiennent, trois qui la... Monique, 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 tu sens un peu la vieille bique. Monique, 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 puis tu pourrais tracer, tu piques. Monique, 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 tu as un cul astronomique. Monique, soyons méthodiques, il faut y aller, y a pas de mer. J'avais perdu Monique de vue,
Je la croisais là dans la rue. On lui a greffé un petit kiki. Maintenant elle s'appelle Francky. Allez Francky, y a pas de mais, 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 y a pas de mais. Merci. Il est l'heure de se séparer. Merci beaucoup d'avoir été fidèle à Dromardèche TV, à Star des Champs. On se retrouve à la rentrée, évidemment, sur Radio Diwa, sur Dromardèche TV. Et d'ici là, portez-vous bien. Et comme je dis à la radio, soyez sage, mais pas trop non plus. Salut. Allez, toujours sage. C'est vrai. Enfin, c'est pas vrai. Enfin, c'est un peu vrai.